Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi-a veuˬ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ehˉ 8 te leh 12, ka naˉ ehˉ 15, ka naˉ ehˉ 16 te leh 20 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, yawˇ hui ve yawˬ awˬ moˍ htaꞈ shaw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a cawˬ zuhˇ ba tawˆ la leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon Htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hteˆ sheˍ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ka naˉ 15, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ngaˬ hui k'ai leh hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn chi Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve hk'e ca nyi-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ lawn mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve hk'e, yawˇ hui shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Hk'a g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˬ hawˉ paˍ hui hto piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ anˇ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˇ taˍ leh, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le. Shehˆ ceuˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uˇ lawˉ teˇ ceuˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve le. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le. A, maˇ heˆ hehˉ-oˬ. Chi hk'e chaw kaꞈ aˉ g'a kaˇ jaw ve awˬ maˇ heˆ taˍ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ, maˇ k'ai gaˇ shaiˉ k'ai gaˇ shaiˉ chi hk'e te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ-oˬ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ. Choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, haˆ haˆ k'ai ve k'oˆ ve chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui haˆ haˆ maˇ k'ai, haˆ haˆ maˇ te ve pa taw leh awˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ leh aˉ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh awˬ, k'ai gaˇ shaiˉ maˇ k'ai gaˇ shaiˉ te chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hui haˆ haˆ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a kaˇ jaw le. Laiˉ pawˆ k'o nawˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve, a, taˇ te sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ maˇ suh sheˍ leh awˬ bon yaˇ taˇ te k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ g'a law a taˍ sheˍ. A, hk'a yehˇ te a, shu te piˇ sheˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ leh awˬ, te teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ shawˍ baˬ chehˇ ve laˇ? Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ-a taˍ sheˍ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve laˇ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ? Yawˬ hawˉ paˍ chi teˇ g'uiˬ hk'a shuˍ haˆ haˆ k'ai leh ca nyi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ haˆ dawˇ chiˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ hkanˍ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi ve teˇ nyi gaˬ la puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ taˇ law chehˇ. Yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, chi hk'awꞈ ve Christmas ha pa chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ haˆ dawˇ chiˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, nawˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ te tcuh loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ awˬ to leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chi teˇ hkui yaˇ kaꞈ liꞈ henˇ chehˇ sheˍ leh, awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ sheˍ. Teˇ nyi yaˇ liꞈ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yaˇ henˇ awˬ a laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui yaˇ college cawˇ yehˬ henˇ chehˇ sheˍ ve pa taw leh, awˬ vuiˬ hehˇ jaˇ sheˍ, hpu g'aˇ hteꞈ g'a ca tuˬ sheˍ-aw. Ngaˬ ve yaˇ college cawˇ yehˬ henˇ awˬ a laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te-a tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ college cawˇ yehˬ henˇ ponˬ ve law k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ hawehˍ k'awꞈ yuˬ cawˇ sheˍ k'oˆ ma. Awˬ hawehˍ g'a ga yuˬ piˇ sheˍ ve pa taw, awˬ yanˇ maˇ cawˬ sheˍ. Teˇ nyi ngaˬ ve awˬ hawehˍ chi teˇ hpaˍ uiˍ a laˇ htaˇ, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ yuˬ taˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hawehˍ uiˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui te gaˇ kaꞈ nyi ma hpfuhˇ kaꞈ te aˉ g'a-o k'oˆ ma ne, mawˇ la-oˬ leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ te piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, chi hk'e te leh awˬ yanˇ htaꞈ jaw k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ htaꞈ taˇ jaw k'ai chehˇ loˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hk'a tawˍ leh shiˍ ve yoˬ law k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ haˆ haˆ te ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ dawˇ cheˆ leh haˆ haˆ te loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'a leh, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ca leh yehˬ daꞈ k'a daꞈ caˇ daꞈ dawˬ daꞈ, chi hk'e ceh a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve laˇ. Maˇ heˆ awˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ haˆ haˆ te loˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas ve pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve maˇ heˆ awˬ. A yehˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui leˬ guiˇ leh pyawˬ pyawˬ sha sha te ve kaꞈ maˇ heˆ. A yehˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh leh awˬ, leˬ guiˇ ve ceh, caˇ ve ceh, pyawˬ pyawˬ sha sha te ve ceh, hk'e ceh te peuˬ hk'awꞈ nawˉ peuˬ ve yoˬ law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ g'a mawˬ g'a shiˍ ve hk'e k'awꞈ k'oꞈ-e leh, shu htaꞈ ca k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e ca hto maˍ piˇ ve pa taw leh, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Christmas pawehˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve dawˬ ve, leˬ guiˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, hkaˉ suhˍ te ve hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ te ve hk'e, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn chi shu htaꞈ ca hto piˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ te ve law k'o, maˇ biˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shu htaꞈ ca hto piˇ ve chi, a shu htaꞈ ca hto piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ shu Yeˍsuˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Oˇ shu Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ na maˇ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ca hto piˇ ve chi, a shu htaꞈ ca hto piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ shu bon yaˇ te-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aw k'ai leh, ca hto piˇ ve hk'e ceh te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui ca hto piˇ ve kaꞈ, yawˇ hui nyi ma hk'aw dawˇ law ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ hui ca hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ dawˇ law leh ca hto piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ k'ai leh yehˬ chi teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma-e taˇ laˇ-aw naˍ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ awˬ shu hpu taˇ laˇ ve dawˇ law ve pa taw leh, ca k'a ca hto piˇ ve hk'e ceh te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, k'ai leh yehˬ chi teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui taˇ laˇ ve hpu aꞈ hpeuꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, 10 baꞈ 20 baꞈ yoˬ law k'o, teˇ hpaˍ k'o k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve shaˉ shaˉ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e ceh te chehˇ ve law k'o, maˇ biˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh, shu Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve chaw hui geh k'ai leh, daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ ca k'oˆ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to yaꞈ shawˉ G'uiˬsha ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ, daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ ca hto piˇ gaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ haˆ haˆ te gaˇ, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh gaˇ tehꞈ nawˬ chi hk'e dawˇ ve k'o, chi teˇ hkui ngaˬ nawˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ awˬ to leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ leh, nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ gaˇ tehꞈ nawˬ dawˇ cheˆ g'a ve law k'o, chi teˇ hkui ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Nawˬ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh ve neˇ Saˍtanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hawˉ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo paw la ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ chi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˆ haˆ dawˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ leh lawˬ hkawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ga piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ te tuˬ nawˬ kuˬ yuˬ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a jaw k'ai tuˬ, haˆ haˆ dawˇ cheˆ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ngaˬ hui k'ai leh ca hto maˍ piˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ ve Christmas pawehˇ chi ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw maˇ maˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tanˇ laˇ g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.